Hello everyone. Ekta chutu mutu kahani ekta kobole ase ami la. Ami etia Dimapur para New Tinsukia jai ase. New Tinsukia te kile jai ase koile ami la bacha aro mola maiki tate IAS coaching lo ase, bacha bi tate Saint Thomas te puri ase. To etu karne Dimapur te thaki kena moikhan ketiaba tate jai kena moi visit kuri. Etu railway station ase New Tinsukia, bishi sundur ase, ekdam neat and clean ase, bishi bhal ase facilities bi na. Aro etia rati te moi ulaise 12:30 te aro morning punchise 4:30 te. To etia to moi yate para auto lobo, auto loi kena moi bus station jabo, bus station para bus loi kena Dhola Sadiya tate jabo. Ki banai ase? Aro etu mola bacha ase, Eliza Rehman. Tai bishi khushi moi ke pai kena. Actually, tai chutu para dangor hoise, ami lote na. Chocolate milkshake. Kile koise koile ami Nagaland te thaki kamai, aro tai tate puri ase. Aro? Bacha bi, aro mola maiki to hostel te thaki na coaching loa karne. Bacha to taila grandma lote thaki kena dangor hoise. Etu karne moi etia time time te ena log pai. Hoile bishi dukh la kotha ase, bacha. Hoile bi Isor morom para bacha thik ase, puri ase. Bishi khushi para mola bacha thaki ase. Sabi na, tai moi ke log pai kena iman khushi, sabi ekbar tai la ki sabi. Auto te jaisile iman khushi. Kile baba ase to, ki ki hoile bi aro maiki khan to baba ke bishi bisare. To auto para tai ke charibo jai, to iman khushi na, ki kobo. Ekdom manu khan kun kun shadi kora nai. Apni capable thakile, poisa kamaise koile joldi shadi kuribi. Bacha hoa piche te na life alag hoi jai de. Ami shadi kurina bacha pa tu iman khushi mola life te. Etia tu eku nalage eneka na. Bacha, jetia bacha apni bacha lote thake na, life te etu nisina blessing tu nai nisina ase. Sabi, moi taila school te chari kena ahi kena moi pura kahani tu ene olop solop koi ase. Moi bi yate Nagaland te thaki kena taekwondo sikai, Hyundai te kam kore, to ena hoina poisa kamai ase, yate kamai kena bacha ke porai ase, maiki ke bi puribo di ase. Isor morom para ki hobo najane future te, hoile bi nijor gao bhal thaka tak bacha la education to must ase, important ase. Bacha bi khushi hoi kena chuti kena ahisile, tai baba baba koi ase. Aro iman khushi tai moike sai kena. To bacha lote moi 3 days thakise. Thaki kena moi aro 3 days thaki kena moi aro wapas ahibo lage state championship taekwondo. 31 te moikhan Nagaland para jai kena, sorry, Dimapur para jai kena Phek te championship kuribole ase. Sabi na, tai giri kena dukh pa la kahani moike koi ase. Iman khushi tai. Aro moi ke log pai kena, moi ke na ama ke chari dise, baba ke log pai kena na iman khushi. Mola bacha to 4 saal hoise. Eliza Rehman ase taila naam. Aro Saint Thomas te tai ke ase, tai sorom khai ase. Opor te lagise, niche te nase koi ase. Ena hoina, etia moi 2 days thakibo. Thaki kena aro Dimapur te ahibo lage. Etu railway station ase. Rati la na moi wapas aha la. Iman sundor ase. New Tinsukia railway station. Sai ase. Aro aha la views olop dikhai dibo, bus te ase moi green etu bosti la. Etu ekdum tate pollution tu nai. Iman sundor jaga bi. Ami khan moila sasural ase tate. Bacha bi aha tu iman khushi tai. Tai kandi thakise de. Ahibo, ahibo koi kena na. Moi lote hoile bi puri ase. Moikhan bacha khan la education bishi important ase. Education to important aru bhal school te dhalise Saint Thomas to. Next year to Isor morom para kiba hoise koile Nagaland te loi kena yate puribo dibo. Kile bacha lote alag rakhibole mon nai. Sam te jai kena ekla ghuma to alsi lage. Bacha thakise koile na bishi khushi pai. Etu karne aru etu moi dekhai dibo apni khan ke India's longest river bridge apni khan sabi. India's longest river bridge. Apni khan Dhola Sadiya river bridge marile ahibo. India's longest 9.6 na 9.9 kilometer ase. Iman sundor ase, Brahmaputra nadi, river te ase. Moi apni khan ke dekhabo views to. Apni khan na pura sabo koile Google kuribi. Dhola Sadiya bridge marile ahi jabo. Moi pura bridge la video uthaile to it will take more than 20 minutes. Iman time loi. Aro etu moi la bosti la fresh lemon olop chingi ase, maiki ke loi kena. Life to 3 days tate jai kena boha to, etu life to sobse bhal thaka nisina na. Dimapur te bi khushi ase hoile bi maiki bacha lote nathaka to na, khushi napai de. Poisa kamai le bi na, maiki bacha lote thaka la apni la etu feel juntu ase, etu to moi hisab te to chutu mutu bemar bi bhal hoi jai niki bacha khan lote bohile. Isor pra alag ekta connection di kena ase moikhan ke na. Moikhan sob manu parile to bacha ke hostel khan te narakhibo lage. Parile to nijor lote rakhibo lage. Moi bishi dangor manu khan na dikhi na hostel te rakhi de na. Etu life nohoi o. Hostel te narakhibo lage. Para tak bacha ke na ama baba la saya, ama baba la shadow te rakhibo lage de. Etu sobse dangor ase. Bacha dangor howa pichete na connection ekta komti hoi jai. Moi bi bishi din enika rakhi kena bacha ke dangor kurise, hostel te rakhi kena. Etu toh bishi bia. Upai nathaki na ami bacha, maiki IAS puri ase, bacha lo rakhile naparibo koina na. Sabi na, iman sundor natural, nijor hath pra chingi ase lemon khan. Aro moi la ghor bi bana nai, bacha pra manu la ghor saile toh ghor banai bi, baba sundor ghor banai bi, ene koi thake. Hoile bi Isor morom pra poisa kamaile toh ek din toh ghor banabo dangor, eneka bhabna ase. Etu toh Isor la hath te ase, moi try toh try kuri ase, kam bi kuri ase, hoile bi kharcha bishi howa pra ajikali napare. Etu toh Dimapur.